Here's our ball volleying back and forth. One free ball plus one net, courtesy of a local CATV station. Now, ladies and gentlemen, let me share something with you. I do not believe that any of us have dreams that were not given to us for the purpose of accomplishing those particular dreams. And I want to share something with you that has changed my life. July for the Imagine Cup World Finals. From Tunisia, T2. في تونس فما ناس يديفلوبيو في les applications mobiles، وفما ناس يخدموا على les applications web، وفما ناس زاده يخدموا على les jeux vidéo. نحب نحكي على ال communauté هذه اللي كانت ملمومه الجمعة اللي فاتت في ال fac privée Esprit باش يكونوا حاضرين في événement اسمه Global Game Jam. L'événement هذا في Orange Summer Challenge. الكلمة الاساسية السنة كانت لل gaming، بما انه ال thème principal بتاع ال quatrième édition بتاع Orange Summer Challenge هي le gaming pour voir la Tunisie. كانت الفرصة زاده باش ال communauté نتاع les développeurs de jeux vidéo في تونس حكاو وقالوا نحن زاده لهنا قاعدين نخدموا. الضيف نتاعنا اليوم باش يكونوا في العالم ال gaming، نحكيو على التطورات نتاع les jeux vidéo في تونس، نحكيو على ال TGD، على Tunisia Gamers. والاهم بالنسبة لل projets هذوما انهم des projets مخدومين باخر ما فما بالنسبة ل les tendances نتاع les jeux vidéo. مثلا سجلنا حضور كبير بالنسبة لل réalité اليوم، نحن à jour par rapport شنو فما صاير لبرا بالنسبة لل développement تاع les jeux vidéo. Avec aucun background technique في le développement du vidéo, juste la passion. Je savais déjà que ça allait coûter pas mal d'argent et qu'il y a vraiment un risque très élevé. Mais je me suis quand même lancé. Il n'y avait aucun track, aucun record de track de succès en Afrique, voilà, monde arabe, voilà, حاجة. Mais ça m'a pas découragé, je me suis lancé quand même. Donc voilà, j'ai lancé le premier studio Storypad. À cette époque, il y avait seulement un studio d'un ami à moi qui est Digital Mania. Mais on n'avait pas, c'était pas la même vision, c'était pas la même stratégie. Lui, il était posé أكثر على le marché local et des trucs pour d'autres marques, des trucs, c'était pas une production portée, c'était plus ou moins de la sous-traitance. احنا, on était parti sur notre stratégie qui est l'international et être vraiment sur la même ligne que les autres studios. Digital Mania est lancé officiellement en novembre 2011, donc cette année on fête nos quatre années, et on a commencé à faire un premier grand jeu. Un premier grand jeu qui est Defender, qui est le jeu qui est juste là à côté de moi, اللي ديما مخليه قدامي. على خاطر هذايا c'est un jeu اللي on a tout fait pour que ça ne marche pas et du coup on a fait toutes les erreurs possibles et imaginables pour la création d'un jeu, que ce soit au niveau du game design, au niveau de la commercialisation, au niveau des temps, du budget, de tout. Et donc on l'a fait, حكينا عباد حكاو عليه مهبلة من تونس, une équipe de 6 qui sont en train de faire un jeu social qui compte à être sur les réseaux sociaux, etc., avec des millions de joueurs, etc., avec un budget très minime. Ils ont fait ça pendant 10 mois. Donc les médias الكل تلهوا بينا. Sauf que le jeu, bah, commercialement, il n'a pas très très bien fait. Donc Digital Mania est arrivé à vraiment de ça, de couler. Sauf que vu qu'on a eu الجوج الكل qui s'est passé autour de Digital Mania, bah, on a été contacté par des studios من برا pour nous dire: «Bon les gars, vous avez fait faire du jeu techniquement, vous savez pas le vendre.» C'est pas un problème, vous êtes encore jeune, مازلتوا ما عندكمش la petite finesse, le monde du jeu vidéo est très compétitif. Voilà ce qu'on vous propose. Faites des jeux pour nous, nous on les commercialise, et donc du coup, voilà, vous, vous allez continuer à apprendre ce métier-là, et d'un autre côté, on profite des ressources que vous avez qui sont disponibles. Donc du coup, il y a eu une sorte de petit pivot. Digital Mania, c'était pour faire nos propres jeux. Mais vu que l'investissement et vu que voilà, le jeu n'a pas vraiment marché comme on voulait, on a fait le switch avec. Donc on a passé de 2012, enfin fin 2012, jusqu'à presque début 2014, que à travailler avec des clients sur de la prestation de services. En même temps, on fait les jeux internes, hein. On a fait deux, trois petits jeux. On a fait par exemple le jeu Tunis 2050 de la fameuse série 2050. On a fait d'autres petits jeux qui sont à nous pour lutter, voilà, sensibiliser contre la corruption في تونس. On a fait d'autres jeux qu'on a lancés au niveau international. Mais ce qui est bien, c'est qu'on a appris. Defender, là, il a attiré 5000 joueurs. Le jeu qu'on a lancé après, il a attiré 50 000. Le dernier jeu qu'on a lancé, c'est Funky Shoot, il est à peu près à 250 000 joueurs, un petit peu sur tous les stores اللي موجودين. Et ce qui est encore beaucoup plus sympathique, c'est que ces jeux-là, ماهمش كان في تونس قاعدين يمشيو. معناتها عندنا bien sûr برشا في ال région MENA, mais par exemple Funky Shooter, اكثر بلاد قاعده تلعب Funky Shooter اليوم هي c'est la Bolivie. Ils sont fous de ce jeu-là, ويهبطوا في des articles, etc. Donc هذا كله باش يوري اللي راهو même si نحن هوني في تونس في ال Lac, on est en train de développer des petites choses, on peut avoir un impact vraiment à l'international. Donc حاليا ثم des opportunités كبار في تونس في ال domaine de l'IT وفي ال domaine نتاع الالعاب الفيديو، وماذا بينا les investisseurs و les fonds d'investissement, les SICAR, يكونوا معناها حركيين اكثر على المستوى هذا، يمشيوا اكثر vers les promoteurs، على خاطر les jeux vidéo particulièrement, c'est un domaine qui peut rapporter très gros. Certes, il y a de la casse comme tous les projets à risque, هذا أكيد، لكن ça rapporte très très gros, معناها plus gros que dans les autres domaines de l'IT, sachant que l'IT اللي هو عنده la plus haute plus-value normalement، معناها أكثر من l'industrie وأكثر من الفلاحة. Donc ماذا بينا نشجعوا، معناها نشجعوا، c'est un appel même pour les financiers à investir, les SICAR en particulier، خاطر هذه خدمتهم، R comme risque, qu'ils prennent un peu le risque pour bénéficier، يشجعوا الشباب ويأطروهم ويعطيهم فرصة pour s'exprimer، ما يستناوهمش حتى ينجحوا par ailleurs لبرا ومن بعد يرجعوا لتونس. من الناحية هذه ثم معناها إمكانيات كبيرة متاحة باش ينفستيو، ثم des secteurs معناها qui ne demandent que ça. ونشكر انا les investisseurs اللي مشاو معنا، que ce soit ال fonds انطلاق qui a montré un peu la voie, le fonds Capitalize et qui continue à nous soutenir et j'espère qu'ils vont nous soutenir في ال deuxième tour aussi. Donc ذكرتهم انا باش نقول voilà, il y a des fonds qui croient, qui font leur travail. Donc les autres aussi sont appelés à prendre le pas et à en bénéficier. La preuve, c'est que voilà, on a dépassé le premier tour. الناس الكل كانت خايفه من ال premier tour، voilà, احنا نجحنا في ال premier tour. توا c'est à peu près كيما نقول الاخر، الطفله كبرت العروسه ولات الخطاب على الباب. Donc la primauté pour ceux qui ont pris le risque en premier pour continuer l'aventure. Actuellement, pour l'Association tunisienne des jeux vidéo, نخدموا على deux axes. الأولاني نحبوا نوليو fédération de sport électronique في تونس pour mieux encadrer la communauté des joueurs. و le second axe هو le développement de l'industrie des jeux vidéo. Concernant le développement de l'industrie des jeux vidéo, nous en partenariat avec Tunisian Gamers Developers و Createch. Donc l'objectif, c'est de promouvoir l'industrie des jeux vidéo في تونس et de tout ce qui est production numérique créative. Donc بالنسبة لل production numérique créative، توا قاعدين نخدموا مع وزارة التكنولوجيا في تونس. مهم ياسر انه les sociétés tunisiennes de développement de jeux vidéo ينجموا يبيعوا sur le marché local. Donc nous, notre rôle, ça concerne surtout à encadrer la communauté باش نهار اخر, lorsqu'il y aura des jeux 100% tunisiens, تكون اسهل لهم donc pour vendre sur le marché local، وهذاك يخليهم ينجموا يلقاو des feedbacks de la part des joueurs باش يحسنوا ال produit نتاعهم ويدخلوا بيه لل marché international. لانسينا ال boîte من هنا Stone Impact، عملنا ال jeu الاول، c'était un truc pour regrouper معناتها le groupe نتاع تفدليك، مش نتاع حاجه sérieuse ولا حاجه ناويين نبيعوها. On était في المنزه neuf. C'était un rez-de-chaussée de villa, vraiment c'était un truc super malsain على الاخر، ولا مش malsain، معناتها côté hygiénique, le truc c'était vraiment حالة هكا الجراج هذاك، كيما يقولوا الجراج في امريكا، تدخل ويقول دخلت معاش انا grotte ولا حاجه، فماش ضوء، toilette vraiment الباب ساعات ما يحبش يتحل، يلصق، فهمت؟ فما شكون الدوش نتاعو معناتها ياخذها قبل ما يروح لدارهم، خاطر يقعدوا ب3 شهور ما يروحوش للدار، يسكنوا غاديك، donc مره في 3 شهور. تعبوني، تعبت، ما كنتش مستانس بالضغط هذايا، mais تعبوني. انا بيدي نقعد ساعات بجمعتين ثلاثه ما نروحش دارنا، c'était 10 minutes، معناتها نجم في وقت روح نقعد. لقينا جونا، on était plus ou moins 7 8 6 7 8 personnes. كل مره فما عباد جدد، عباد قدوم، mais le noyau c'était plus ou moins ديما نحن هون. بعد كمان الجو هذاك اللي هو تينا فوت. Bon, c'est pas un truc à but financier, c'était un truc qui نتاع تفاديك جو باش نشوفوا techniquement est-ce qu'on est capable de réaliser معناتها un bon jeu كيما البر، خاطر ديما نحن العرب ديما عاطين نقص في رواحنا، فهمت؟ ديما حتى كي تشوف حاجه باهيه هذيك بار ساعات بالك ال publicité القديمه في مدري شنو، يعني كحليه مش كان برا جاي ولا يكون بالك عليها ال publicité هذيك وانا صغير، mais تعرف هذيك هي العقليه نتاع تونسي، كان فما حاجه عجبتك ترى من برا جات. Donc احنا هذيك عملنا من الاول، قلنا ترى بربي خلينا نشوفوا est-ce que نجموا نعملوا حاجه باهيه كيما برا، خاطر زاد مش واحد passionné و gamer وكل شيء، donc يعرف produit باهي ولا خايب، مش باش يكذب على روحه، فهمت؟ Façon c'est une start-up مش club، معناتها حاجه sérieuse. Donc voilà، عملناه jeu ولا on était très satisfaits، طلعنا لبرا وريناه العباد برا، شافوا عليه، بارك عليكم وهيك كل شيء. On a voulu passer بعديك l'étape اللي بعدها، l'étape اللي بعدها اللي هي un gros projet، vraiment un gros projet، حاجه باش نعمل عليها كيف. تو عندنا في l'actif نتاعنا deux jeux ديفلوبيناهم. الاولانيه اسمها Bomber Tank، jeu 3D تاع تانكوات، قاعده développement نتاعها شهر. فكره جاتني inspirée اكثر من des jeux قبل نتاع Battle Tank موجوده قبل على الناس على Super Nintendo، كنت مغروم بها برشا وانا صغير، قلت عليه ما نخدموش version منها 3D؟ هبطنا jeu، خدمناها، خدمنا les graphiques نتاعها 3D، فيها 190 niveaux، فيها des niveaux aléatoires، فيها des bonus، فيها طيارات، فيها F16، فيها des mines، فيها des ennemis كل مره يجيوك من بلاصه. يعني حبينا l'expérience كل ما تدخل انت niveau l'expérience تجينا façon aléatoire، حتى اللي ديفلوبيو jeu ما يعرفوش شنو ينجم يطلع لك في وسط ال niveau. Donc هبطنا jeu هذيك، خرجت sur Android، جاتنا عليها des commentaires باهيين، جاتنا زاد des commentaires عليها ثم برشا عباد فهمتش ال concept، ثم ال jeu ما كانتش guidée. خذينا un projet بدينا فيه ولمينا un groupe سميناه ال groupe New Gen. ال groupe هذا عمل un projet اللي هو projet نجح بالكدا وضرب بالكدا في الفتره هذيك وحتى تو. كيفاش؟ Donc ربحنا به ال Imagine Cup Local Finals، ومن بعد ترشحنا به ال Imagine Cup Pan Arabe في الدوحه في قطر، وين خذينا المرتبه الثانيه، وزاد شاركنا به في ال Arab Mobile App Challenge في دبي وربحنا به بلاصه لل Mobile World Congress. وكي مشينا ال Mobile World Congress نلقاو روحنا نتنافسوا ضد شركات des startups كبار في ال monde jeux vidéo، والحمد لله معناتها خذينا المرتبه الاولى في ال Mobile World Congress في برشلونه، وزاد ترشحنا به لل World Summit Award في ابو ظبي، وكيف كيف ربحنا به المرتبه الاولى. وايوب لو كان تحكي لنا على ال projet شنو بالضبط. والله ال projet بدا بفكره عاديه، اللي هي كنا احنا نعمل في projet في Esprit، عملنا projet اللي هو jeu، من بعد حبينا نعملوا حاجه spéciale في ال projet باش تنجم نربحوا بها des challenges، sinon باش تقعد حاجه simple وماهيش باش نقدموا بها. Donc عملنا une touche اللي هي touche بابينات technologique، اللي هي تتمثل في اللعبه تنجم تدخل فيها figurine اللي احنا صنعناها، اللي هي تعديها على التليفون تدخلك ال caractère في وسط ال jeu، تنجم يعاونك في ال jeu باش تنجم تلعب وتربح les missions. Donc ال jeu قاعدين نقدموا فيها وقاعدين في l'étape اللي en progression باش نزيدوا نطوروها، وان شاء الله يعني en même temps قاعدين نحاول باش نحلوا ان شاء الله startup. Donc قاعدين في les étapes زاد نتاع création نتاع ال groupe، نعمل في des pitchs باش نحاولوا نقدموا في l'étape هذيا. Sinon pour le moment قاعدين نقدموا في tout ce qui est technique. بالنسبة les incubateurs و l'accélérateur New Gen، donc شاركنا في ال acceleration program تاع Inspire U في السعوديه، وين خذينا المرتبة الاولى، وان شاء الله ايوب باش يطلع للسعودية prochainement باش يشارك في ال programme d'accélération هذا في الرياض. وبالنسبة في تونس، قاعدين معناتها قاعدين نتناقشوا مع انطلاق ومع ال programme انطلاق نتاع اوريدو، اللي ممكن معناتها ان شاء الله في ديسمبر باش يعطيونا financement معناتها باش نبداو startup تاعنا في تونس. Le rôle نتاعنا ك association، c'était dès le début pour regrouper معناتها les jeunes et promouvoir ال domaine هذا. الحمد لله، معناتها خلطنا عملنا ال but هذا وقاعدين نقدموا فيه. ولينا معناتها acteur كبير ياسر في ال domaine هذايا في تونس. كي تقول TGD تقول pivot معناتها نتاع ال domaine هذايا في تونس. في تونس عندنا industrie، صحيح مازالت صغيره، mais عندنا العباد اللي تنجم تخدم، mais فما حتى واحد فيهم قاعد يخدم pour plusieurs raisons. اول حاجة l'investissement. انا عندي فكرة وعندي équipe، صحيح نعرفوا نعملوا برشا حاجات، اما le jour اللي تمشي بالفكرة هذيك، تمشي قدام un investisseur تقول له راهو نحب نعمل un jeu معين، يضحك عليك. كان ما ضحكش عليك يقول لك ننظروا في الموضوع، خاطر مازالت عندنا mentalité les jeux vidéo c'est لعب صغار. même تشوف انا في l'environnement نتاعي، عائلتي، معناتها انا بابا il était contre من الاول développement، خاطر قال لي ماهيش باش توصلك. donc عندنا une mentalité في تونس اللي jeu vidéo يقعد نتاع واحد يلعب ويضيع في وقته، alors que c'est pas ça. ال point الثاني c'est que les studios de développement اللي عندنا هنا في تونس يخدموا كان على ال local، يعملوا في حاجات انا نقول entre parenthèses تافهين، خاطر كي تجي تشوف البرا كيفاش قاعدين يخدموا وشنو قاعدين يخرجوا، même si des studios صغار نتاع ثلاثة من الناس وعندهم budget صغير على الاخر، يخرج لك jeu ضاربه. نحن هنا في تونس قعدنا نعملوا في حاجات basiques، نخدموا في des mini projets نتاع publicité، au pire des cas نخلط نمشي نعمل حكاية معناتها تافهة على الاخر، ما نوصلوش بها. ما عندنا حتى vision autre que تونس. كان نخرجوا من تونس نضيعوا. déjà ما نجموش نخرجوا من تونس. علاش؟ خاطر ال gouvernement تاعنا وال politique monétaire اللي عندنا هنا في تونس ما تسمحلناش. انا ك développeur من 2012 نخدم، ben الصيف السنة خذيت une carte CTI باش نجمت نعمل un compte développeur. عندي des projets قعدوا يستناو حتى لين تغبرت، ما عادش حتى باش نرجع لهم باش نعاود نخدمهم، ما نجمش. قعدت نستنى كيفاش. OK، عندي projet، mais وين باش نحطه؟ شكون باش يشوفه؟ تقعد ديما مشكلة نتاع فلوس. انا بنحب نشري حاجات من برا، نحب ناخذ des outils نخدم بهم، ما نجمش، خاطر ما نجموش ناخذوا tout simplement. كي مشينا للبنان ومشينا للسويد، اللي تجي تحكي معاه، تمشي، مشينا لجماعة Unity، مشينا ل des plateformes d'apprentissage en ligne كيما Pluralsight، تمشي تقول له انا نبدا ندبر في des passes باش نتفرج هكا période نتاع شهر باش نشوف les vidéos ونتعلم منهم. امراة قريب تبكي، قالت لنا كيفاش انتم تونس وعملتوا ثورة ودرا شنيا، avec ça مازلتوا متاخرين؟ pourtant عندكم potentiel، قافزين، تفهموا، ما كمش مش domaine vierge عندكم وكاللي مازلتوا كي حطيتوا ساقيكم فيه. عندنا برشا عباد تخدم في تونس، mais ما عندهم حتى visibilité، ما عندهم حتى vision، ما ينجم يقعد كان في تونس يشوف. donc احنا شنو نعملوا؟ c'est que نعرفوا ب les talents اللي عندنا في تونس، اللي هما معناتها تعلموا وحدهم، وب les sociétés زادا، و que ce soit معناتها نعرفوا بهم في les événements ولا كي نمشيو نشاركوا غاديكا. par exemple كي نخرجوا، كي نقولوا خرجنا معناتها ووصلنا صوتنا اللي فما توانسة يخدموا في développement jeux في تون في سان فرانسيسكو وفي الصين وفي غيره، c'est pas pour dire que voilà هانا خرجنا وكهو، mais رانا on est en train de créer des opportunités. قاعدين نجيبوا في des invités من برا، que ce soit قبل ولا prochainement باش نجيبوا زاده برشا اخرين. ماناش قاعدين نمشيو juste voilà هانا مشينا وكهو كيما كنت نقول، mais رانا قاعدين نعرفوا ب les jeunes، ب les étudiants. قاعدين نحكيو على المشاكل اللي نلقاو فيها في ال développement في تونس، باش نشوفوا لها des solutions، نشوفوهم غاديك شنو قاعدين يعملوا ونجيو نطبقوا لهنا، نحاولوا نادابتيو ب les moyens اللي عندنا. Bien sûr, on fait des formations, des workshops, des panels, des débats, des round tables, aussi des exposés. Par exemple, je vais citer quelques événements كيما le Global Game Jam اللي هو l'événement phare نتاعنا. Aussi شاركنا في ال MENA Games في بيروت، اللي هو MENA Games Conference، اللي يلم les professionnels تاع ال région MENA الكل et aussi فيه des professionnels من برا، que ce soit امريكا ولا السويد ولا غيرهم. A commencé. Aujourd'hui, on a inspiré plein de monde et ça nous fait plaisir. خاطر un écosystème ما ينجمش يكبر وحده. Il faut qu'il y ait plein de personnes qui soient là, il faut plein d'entités qui soient là, plein d'entreprises. أنا غدوة كيفنا كان تونس تولي فيها 50 شركة تعمل في ال jeux vidéo, je ne peux être que encore beaucoup plus content parce que Digital Mania تنجم تطلع وحدها si les autres entreprises ne sont pas là. Et d'ailleurs, la preuve en est, depuis qu'il y a d'autres qui ont vu le jour, l'écosystème الكل طلع مع بعض. C'est une bonne chose. Mais مازلنا بعاد. مازلنا بعاد dans le sens où l'économie virtuelle نتاعنا مسكره. Le paiement en ligne n'est pas très ouvert. Aujourd'hui, à la date d'aujourd'hui, hein, on est en novembre, bah, on n'a pas la possibilité d'ouvrir des comptes marchands à la Google باش تبيع du contenu payant. Et même quand tu le fais sur Apple, c'est très compliqué. Sur Facebook, alors là, c'est le noir total. Donc, il faut travailler à ce niveau-là. C'est ce qu'on est en train de faire avec les institutions في تونس. On a un manque كبير, énorme, horrible par rapport aux ressources humaines. On veut recruter, on ne trouve pas les bonnes compétences. Et une bonne compétence aujourd'hui, c'est bien entendu technique, mais aussi c'est beaucoup de culture générale, c'est beaucoup de culture jeu vidéo, c'est beaucoup d'implication dans ça. Le jeu vidéo est le logiciel le plus compliqué à faire au monde, mais aussi c'est un logiciel qui nécessite de la magie. C'est un logiciel وين انت كي تعمل une application qui fait 1 plus 1 égale à 2 كي تخدم تبدا فرحان. Mais un jeu vidéo, c'est comme le cinéma. C'est comme un bon film. معناتها شنو الفرق بين فيلم باهي وفيلم خايب؟ هاك ال feeling اللي بين ال téléspectateur والفيلم, c'est l'immersion, c'est la touche artistique, la petite magie en fin de compte اللي qui fait que انت فيلم باهي تتذكره، فيلم خايب باش تفرج فيه وباش تخرج وباش تنساه. Et c'est ce qui fait qu'aujourd'hui qu'un bon jeu يمشي ولا ما يمشيش. D'ailleurs, des exemples énormes. Il y a des jeux dans lesquels les gens ont investi des millions de dollars et qui n'ont pas fonctionné autant que ça, et des petits jeux, des applis qui sont sur des smartphones et qui font qu'un tabac monstre et surtout qui marquent les esprits. واحنا اليوم هذيك ال vision نتاعنا. معناتها si ديما on pose la question quel serait le meilleur jeu qui pourrait, شنو هو ال jeu اللي تحلم باش تعمله؟ Moi, je veux vraiment qu'on fasse un jeu qui soit basé sur du storytelling. نحكيو حكايه، حاجه qui est très très poétique، حاجه qui تدخلك dans un univers وين تنسى روحك، avec du gameplay très fin, ياسر مزيان, avec des petits effets spéciaux sympathiques, avec de la musique originale. On a toutes les compétences là en Tunisie, hein, pour faire la bonne musique, pour faire les bons effets spéciaux, pour faire les bons trucs, sauf que ce genre de jeu nécessite un budget assez conséquent اللي باش نخلطوا certainement. Mais aujourd'hui, on ne peut pas encore se permettre d'aller dans ce genre de production. Le secteur اللي تعب اكثر من ال secteur تاع l'IT في تونس هو ال secteur تاع ال finance، جماعه ال risque top top على الاخر. هما جماعه normalement تاع risque، وش يقول لك هذه risqué ياسر، معناتها bizarre برشا حكايه. هو معناتها هذيك خدمته هو prendre des risques، و le bon risqueur معناتها هو اللي ياخذ اكثر واحد risque، هذاك هو اكثر واحد، ولازم يكون يخسر برشا فلوس من الاول باش من بعد يدخل برشا فلوس. لا، نحن هنا le bon risqueur عندنا في تونس هو اللي ياخذ le moins de risques possible. هذه خدمه اخرى، هذا تقولش عليه طبيب، هو طبيب باهي اللي عمره ما شق، عمره ما عمل عمليه. قلت لا، انا عندي les patients تاعي كله لاباس عليهم، مش عليه جا لاباس عليه، نروح لاباس عليه، طبيب فرحان، ذاك طبيب باهي. Bon, domaine هذا, c'est que depuis 2011 وقت اللي احنا بدينا كان صحراء، تمشي لل sponsor تهز له dossier يقراه يقول jeux vidéo، يقول لك اه انتم اللي تهملوا في ولادنا، ماهمش ناقصين لعب، تعيش لك ال dossier. توا petit à petit كبشنا نحن وقعدنا نخدموا، و en 2015 توا ولاو يقعدوا معنا في نفس الطاوله les sponsors, les investisseurs, et cetera، ولاو يفهموا فاش قاعدين نحكيو، يفهموا فاش قاعدين نعملوا، فهموا l'importance نتاع ال domaine هذا اللي هو يجيب برشا فلوس، que ce soit ل les sociétés ولا حتى. ينقص في البطاله، معناتها PC و connexion وتنجم تخدم على روحك معناتها en tant que freelanceur. Mais bon، فما مشاكل اخرين اللي هي paiement en ligne et cetera. هم عملوا الكارت هذيك وكل شيء، mais مازالت فيها برشا خدمه. هانا نشوفوا معاهم وين باش توصل الحكايه. باقي j'estime انه معناها il y a de grandes possibilités باش ال domaine هذايا il explose في تونس، خاطر réellement j'ai vu، معناها انا j'ai vécu parmi des gens توانسه معناها qui faisaient des choses par rapport aux machines qu'on utilisait à l'époque qui étaient extraordinaires. Et pourtant, il n'y avait pas ni Internet, ni les tutoriaux, je sais pas quoi, ni rien. On faisait de la recherche et du développement. Ce qui nous a donné cette force et qui a disparu. Il y avait une qualité اللي خلتنا نكونوا قويين على الاخر انه il y avait qui a disparu توا، il n'existe plus ولا peut-être هكا microscopique مازال، هي le fait de partager les connaissances. مخيخ باهي، معبي بال passion تاع jeux vidéo وصنعة في الصوابع، quel que soit artistiquement، 3D، 2D، son، كتيبة، فهمت؟ Bon، généralement تدخل عندك صنعة خير من تدخل عندك idée نتاع jeu vidéo، فهمت؟ ومن بعد من هيك تبدا تبيلدي بالطرف les connaissances نتاعك حتى لين تخلط. Bon، هو وحدك bien sûr ماكش تنجم تعمل شيء، تنجمش تكون l'homme à tout faire، لازمك équipe minimum فيها، خاطر كان باش تكون artiste قوي ماكش تكون programmeur قوي. Donc équipe لازم فيها minimum زوز ثلاثة من الناس. احمد programmeur. مصطفى designer. نجم زاد فما برشا حاجات تنجم تعملها، معناها مش كان programmeur ولا artiste ولا تنجم برشا. شنو برشا حاجات؟ معناها jeux vidéo touche برشا domaine ات. Bien sûr، مثلا في triple A. سيناريست معناها نجم يخدم jeux vidéo، حتى مخرج. مخرج نجم يخدم jeux vidéo. اي، سيناريست ومخرج ينجموا يخدموا jeux vidéo. Bon، توا احنا في l'état نتاع jeux vidéo في تونس يبطى شوي، اما في les triple A games في عند البرا وكل يجموا يخدموا. فما اللي حتى اللي يعملوا ال motion capture. حتى ال marketing وواحد نجم. و marketing. برشا. Les acteurs زاد، les acteurs يجموا يخدموا. Les acteurs. Les acteurs يجموا يخدموا، وال performance تكون aussi difficile que في الافلام زاد. شكون اخر؟ اللي عندهم ال money زاد يجموا يدخلوا. اللي يسالني على situation du gaming في تونس نقول فما امل، معناتها على خاطر كنا من صباحنا، معناتها كيما كنت نقول لك، كنت طفله وحدي، كانوا عندنا une ولا deux boîtes de développement في تونس، ولينا عندنا plusieurs. فما y a ceux qui font du indie، فما بنات qui font du graphisme، du développement، de la 3D، تبارك الله. معناتها ديما يقولوا لي نهى انت ياسر تشوف الدنيا محلاها. هي محلاها. Bon، صحيح معناتها لازمنا نتلاو ب l'éducation du gaming وكل شيء، mais عندنا امل، خاطر en plus on est en train de voir le monde كيفاش قاعدين يعملوا العباد البرا، donc on est en train de suivre ça. وحاجه اخرى ديما نقولها، اللي البرا كي يشوفوا خدمتنا في تونس يقولوا tiens، vous faites ça؟ اي، on fait ça، on est en train de faire ça، on est en train d'évoluer. Je suis positive et tout le monde doit être positif. يعني عمرها ما كنت تخيلها بتحصل. contacté تنا جوجل، جوجل en personne، يعني ال chambre نتاع جوجل اللي بال développement نتاع les applications mobiles في l'Europe كلمتنا وعجبهم les jeux، جربوهم، عطاونا appréciation positive على Bomber Tank Zombie Smash Ball. يعني déjà يعني مش ايتها الناس، يعني جوجل يعني جاي جرب les jeux نتاعك وكلموك وقعد ساعه يحكي معاك ويحب يعمل partenariat معاك ويحب يعاونك باش تخدم les jeux نتاعك ويحب تقعد indie. ويعني كنا نحن نحبوا نقعدوا نخدموا indie. نعملوا قاعدين معناها نحاولوا باللي نجموا، باللي نقدروا باش نعاونوا ال développeurs التوانسه باش يوصلوا les jeux نتاعهم لل communauté، ياخذوا des feedbacks نتاعهم باش ينجموا معناها يخدموا حاجه ما خير ويطوروا ويخدموا des jeux خير من les jeux اللي قاعدين يخدموا فيهم توا. Actuellement، pour l'industrie des jeux vidéo في تونس، bon، كان حكينا معناتها 10 سنين تالي نقولوا impossible تونس تخمم باش يولي عندها industrie des jeux vidéo، تحكي على industrie des jeux vidéo. توا grâce au progrès technologique حتى في تونس معناتها ولا فما fibre optique توفر de plus en plus، ولات فما main d'œuvre qualifiée، عندنا des développeurs تبارك الله تشاركوا حتى في des compétitions برا وكملوا. Avec un bon classement. عندنا des startups توا في تونس معناتها ياخذوا في des risques، يلقاو l'investissement زاده، فما des investisseurs intéressés. واحنا من شيرتنا احنا avec nos partenaires قاعدين نشوفوا مع وزارة التكنولوجيا كيفاش نسهلوا لهم، معناتها نوفروا لهم un cadre باش ينجموا هما ي minimisent les risques ويكونوا plus compétitifs à l'échelle internationale. كي خرجت معناتها من بعد باش نخدم، من الاول hésité شوي على خاطر domaine vierge في تونس، وتقول باهي انا نتعلم هذايا ومن بعد ما نلقاش خدمه، و est-ce que décision صحيحه والا لا. بعد قلت واحد يمشي jusqu'au bout ويشوف شنو باش تعطي الحكايه. Voilà, en parallèle الحاجة اللي زادت شجعتني هي ال construction نتاع ال noyau نتاع TGD اللي بدينا من الاول، اللي هي من بعد ولات l'association tunisienne développeurs de jeux vidéo. Voilà، اول مرة تقابلنا لقيت nombre intéressant على الاخر نتاع عباد كيفي، معناها ي développer و في les jeux vidéo، حبوا يبداو في ال développement تاع jeux vidéo اما ما عرفوش كيفاش يبداو. Donc اول حاجة قالوا نلموا رواحنا. Donc لمينا رواحنا اول مره، وكما قلت لك حاجة مشجعه ياسر خاطر اول réunion 25 عبد. معناها انت كي تشوف اول مرة 25 عبد ي développer jeux vidéo وانت تحس روحك وقتها في coin وحدك مسكر. Donc عرفنا اللي اول حاجة يلزمنا نعملوها اللي يلزمنا نلموا بعضنا ونبداو نخدموا مع بعضنا، ويكون معناتها خدمة على long terme، مش juste وقتها وناقفوا. كان التونسي يفهمها que c'est une bonne chose de partager ce qu'il connaît، حتى كان حاجة صغيره. يا سيدي تتعلم، هو مسكين تلقاها عامين هو يلوج على يخدم على حاجة باش في الاخر تلقاها. Et s'il la partage، تشوف في يعمل حاجة encore plus forte، فما encore اقوى، encore plus développée في اقل برشا وقت. Mais c'est ça le secret. Il faut, c'est le message que je donne aux Tunisiens, les développeurs, وحتى les graphistes وكل شيء، انهم ils doivent partager معناها les connaissances نتاعهم. ما برشا توانسة qui ont déjà essayé de faire des petits trucs. L'inconvénient, c'était que ما عندها كل واحد juste عنده خوه، ولد عمه، ما نعرفش، صاحبه qui s'intéresse tout comme lui à faire des trucs et on n'a pas vraiment réussi à faire grand chose. Donc l'idée, c'était de réunir tous ces gens-là pour qu'on puisse bosser ensemble, pour qu'on puisse se partager des connaissances, etc., pour qu'on puisse s'améliorer, évoluer, etc. Donc on s'est dit, voilà, نتقابلوا autour d'un café. Au départ, c'était juste pour papoter un peu, pour discuter, pour voir, ok, معناتها, ça va être quoi l'idée? Donc créer une association, mais pour faire quoi? Donc au départ, ça a commencé vraiment à partir du zéro. Donc les moyens, il n'y avait pas de moyens, il n'y avait rien. معناتها كل واحد il a essayé de contribuer un peu. معناتها. Nous avons organisé notre tout premier événement et c'était, enfin, relativement, معناتها, ça a réussi, donc comme départ. Et on s'est mis معناتها, à se faire des contacts, au départ juste في تونس. Donc on s'est rendu compte qu'il y a vraiment beaucoup de studios في تونس qui font du bon travail. ومن بعد, c'était un peu à l'échelle arabe, à l'échelle, معناتها, à un certain moment, elle est tout simplement internationale. On avait vraiment des contacts partout dans le monde. Et توانسة توا, on peut dire, معناتها, bah, ils existent dans la communauté internationale. معناتها, il y a beaucoup d'organisations, communautés, etc. معناتها, on est vraiment au courant, il y a des gens qui bossent في تونس. Et l'objectif, معناتها, c'est d'améliorer ce domaine في تونس. Et ça existe. معناتها, ça n'existe pas depuis très très longtemps, mais n'empêche, ça existe. Donc, les choses ont un peu changé. Donc, on n'est pas obligé d'être dans un pays très industriel باش pour qu'on développe un jeu. Donc là, on est dans le monde, on peut développer son jeu, l'uploader, il y aura des gens un peu partout qui vont le downloader, etc. Et c'est vraiment un domaine qui rapporte vraiment beaucoup. Donc, فما برشا, فما beaucoup de studios qui cherchent des talents. Et il y a aussi beaucoup d'étudiants qui ont du talent, qui cherchent معناتها هكا un cadre où on peut travailler, où on peut vraiment mettre en place ses connaissances, on va dire. Et donc l'objectif de cette communauté, c'était de mettre en contact tous ces gens-là, le partage des contacts, etc. Donc au départ, il y a eu seulement des événements nationaux. بعد, il y a eu vraiment beaucoup d'événements internationaux. Donc, معناتها, Les choses ont rapidement évolué, très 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 rapidement. قعدنا عامين نخمو شنو ال projet الباهي اللي نجم نعملوه، شنو ال projet اللي نعملوه نعملو عليه جو وكيف كيف على ال international مش فعامين هذوكم شنو باش نقعدو نعملو؟ باش نقعدو نخدمو مع boîte ات توانسة sous-traitance اللي impossible، جربناها احنا شوية، عندنا زوج قضايا مازالوا ماشيين في المحكمة، تخدم وما يحبش يخلصك وهو بيدو مش فاهم روحه، كالعادة يقول لك تمشي باش تخدم حاجة sous-traitance يحطك en contact مع ال head of IT، كي تسمع انت head of IT تقول خليت فما واحد جاي من برا ما نعرفوش يخدم في ال boîte هذه، وتلقاه كيف كيف maximum email و Skype وما حتى شيء. Donc ما نجموش نقعدوا نخدموا مع عباد هما ما يفهموش، ils sont pas compétents. احنا لهنا في الاستديو نتاعنا هذايا ال groupe نتاعنا ما نجموش نتعاملوا مع عباد ماهمش compétents. Alors عباد تحكي بالعربي، عباد تحكي français، anglais، احنا ال langage الاولاني نتاعنا هو compétence. شفت يا تنجم تحكي معاه وهو compétent يا ما تنجمش، معناتها ماهيش حكاية، معناتها ال langage نتاعنا الاولاني في خدمتنا c'est la compétence، ماهيش نفهمك وتفهمني. Donc باش نخدموا مع marché tunisien merci. Donc في العامين هذوك قاعدين نخدموا شنو ال projet باش نعملوه، عملنا هكا، عملنا كملنا تينات فود، عملنا راديو رانا من بعد اول sortie كالعادة primauté، mais راهو لازمني نقول c'est pas معناتها هكا fierté كبيرة برشا، اول مرة boîte عربية افريقية ي accepter و لها ال jeu نتاعهم باش يتحط على Steam، اكبر plateforme نتاع jeux sur PC. قعدنا نعمل فيه بالي عام ولا عام شوية. Un jeu super simple, c'est pas un truc très compliqué, mais en même temps on a travaillé sur le concept نتاع Veterans. Donc Radio Runner توا sortie officielle نتاعو entre le 2 et 9 novembre. C'est une boîte américaine qui va s'occuper du marketing نتاعو. C'est pas notre spécialité. Donc c'est une boîte qui va endosser le dossier tout ce qui est marketing, sortie, publishing, relations publiques. Donc c'est déjà la date c'est eux qui ont choisi. في ال jeu الثاني خذينا la graine من ال jeu الاولاني Bomber Tank Zombie Smash Ball، ميجرينا فيها، حبينا نخلط فيها برشا حاجات، حبينا نلقاو كيما نقولوا نحن ال cocktail homogène، حطينا des zombies، حطينا des sports، حطينا شوية côté RPG، تشي des armures، tenues، casquettes، وصنعنا un jeu de sport zombie تضرب فيها les trois types de sport، volley، foot، basket، تلعب tour par tour، كل واحد عنده ال section نتاعو اسمها Zombie Smash Ball. خرجت ال jeu نجم نقول الحمد لله عملت appréciation باهيه، عملت buzz باهي في تونس، برشا عباد سمعوا بها، برشا عباد لعبوها. التوانس ال cote نتاعهم يعني في ال jeu وال nombre نتاع téléchargements نتاعهم باهي محترم par rapport plusieurs utilisateurs من بلايص اخرين. بالنسبة لل projet اللي نخدموا فيه تو Veterans، Bomberman، ذيك ال sensation تاع Bomberman على Super Nintendo و avec هكا twist à la Metal Gear، فهمت؟ بدات الفكرة هكاكا، ما كناش نعرفوا bien sûr لوين باش نوصلوا، وعملنا prototype، احمد عمل prototype map صغيرة كيما Bomberman les cubes، les cubes بدات هكاكا. soldat بعد ال soldat عنده شنو؟ soldat مش pistolet. بعد بشوية بدات تتبدل، كل مرة نجربوا حاجة، كل مرة نجربوا حاجة، هذه خايبة هذه باهيه، هذه خايبة هذه باهيه، لين ولات هكا jouable multijoueur هكا local. En fait ال field نتاع ال développement ماهوش ياسر كبير في تونس، surtout نتاع jeux vidéo، وبرشا عباد وقت تقول لهم راني نعمل في ال développement de jeux vidéo ils sont surpris خاطرني طفله، alors que c'est un truc ماهوش كان نتاع ولاد معناتها. Donc انا نحب نقول للعباد الكل اللي راهو اي طفله تنجم développer، واي طفله تنجم مش كان développe، معناتها عندنا des artistes 2D، des artistes 3D et cetera، اي طفله تنجم تكون gameuse. J'espère اللي l'industrie نتاع jeux vidéo تلقى حظها اكثر من توا، خاطر vraiment ناقصين برشا في تونس. عندنا quelques studios نتاع développement jeux vidéo، ماذا بينا كان يزيدوا les studios. ال communauté bien sûr اللي كانت في 2012 و 2011 صغيرة على الاخر، par exemple توا كان نشوفوا مثلا مع TGD ولا حاجة نلقاو انه العباد ماشية وتزيد. زاد ما ننساوش انه العباد ولات عندها l'opportunité انها باش تتعلم فيسع. مش كيما قبل تحل tuto وتبقى تتلوج درك قداش باش تلقى solution. توا ولاو فما برشا معناها يعملوا des formations انهم يعطيوك ال possibilité باش تتعلم وباش تعرف برشا حاجات اكثر سهولة معناها. Bon, باش نحل parenthèse, je salue les décisions ولا كيف نقولوا ce que va faire le TGD, le Tunisian Game Developer, اللي واحد وحده معناها il va contacter les universités pour prendre le maximum d'étudiants pour يعاونوهم pour les superviser في ال projet de fin d'études. Ça, c'est une bonne chose. J'aurais aimé voir les autres boîtes. Vous êtes, bon, vous êtes une association, et j'aimerais que les autres boîtes زادة ils participent. فهمت عندهم plus de moyens, généralement financiers نحكي فهمت معناها j'aimerais bien que les boîtes هذوما اللي يخدموا في ال domaine هذا ياخذوا plus d'étudiants, ياخذوا 3 4 5 فهمت, ils peuvent le faire et surtout يعلموهم مش اللي يجيبوا باش يقولوا برا شري قهوة ولا اقعد يحط له هكا ordinateur ويقول له برا حوس على الانترنت فهمت. Donc معناها on aimerait bien كي يجيو les étudiants راهو اللي يتعلموا حاجة مش اللي كيما مشى كيما رجع ولا encore pire فهمت. Pourquoi pas زاد يشوفونا العباد اللي لبرا معناها شنو ال niveau نتاع التوانسة خاطر soit في ال développement ولا في ال modélisation عندنا بالرسمي عباد compétents على الاخر معناها Max ولا Blender ولا مايا ولا Unity يعرفوا معناها بالقدا. الناس الكل قاعدين في ديارهم ما تسمعش عليهم على خاطر ما فماش support. TGD توا بدات معناها قاعدين يوريو في العباد معناها اللي تخدم bien sûr في les jeux والكل يعملوهم في ال pub, mais مازال ال nombre صغير معناها نتاع العباد. ان شاء الله في نهار تونس تولي à l'échelle internationale معناها يوليو يعرفونا. بس العباد خايفة تحسه يخدم projet ويخليه ما يحبش يخرج ويقول لك هاي مشيش نخرج وينبروا عليا خاطر يقول لك هذا انت amateur ولا حاجة, mais معناها بالعكس يلزم واحد يبارتاجي. En plus نحن تونسا ما نحبوش شكون ينبر علينا. كان قال لك حد حاجة خايبة سيد تقول لك ها انا ما عادش نعمل ال domaine هذايا مانيش باش نعطي فيه حاجة معناها هكاها سيد باش نقص عليه ما عادش باش نرجع نخدم فيه. عارف كيف هذا الوقت الواحد الحكايات القدم نتاع راس مالنا الموارد البشرية عادش تحكي عليها ما تحكي عليها غلط جملة الحكاية. احنا يا سيدي ما عندناش موارد بشرية. اكثر مشكلة عندنا اليوم في ال IT c'est انه ما عندناش موارد بشرية. وحتى كيف الفكرة نتاع الكعبتين باهين اللي عندنا قاعدين نطلعوا برا يا سيدي ما عندناش، ما فماش كعبتين باهين قاعدين نطلعوا برا خاطر ما عندناش باهين. بالعكس الباهين هما اللي يخدموا هنا ويحلوا شركات ويوليو طيارات فهمت اخي. هو كيفاش هنا كيفاش تحل شركة؟ لازم الناس يحلوا شركة تو في تونس معناتها في ال IT 2 personnes 3 personnes يحل boîte على روحه ويخدموا مليق. La preuve اللي ما عندناش des compétences انا ما فماش شركات قاعدة تحل. علاش؟ خاطر يعرفوا رواحهم sont pas compétents donc ما ينجمش يقدم على خاطر ديما تبدا ب recherche. خاطر ديما فما كيفاش تعمل شنو startup ديما فما besoin ما جاوبش فما حد il a pas proposé الحل لل besoin هذاك. Pour proposer حل il faut avoir un minimum de compétences ولا حاجة في ال domaine هذاك pour passer par une période de recherche par exemple الاول. كي تبدا ما فماش compétences ما تنجمش تعملها الحكاية هذه. Donc هذايا قوتنا في موارد البشرية نتاعنا يهديكم لا خطا غلط على الاخر وايهام الشعب لغاية النافع. مشكلتنا الاولانية توا عندنا سيدي les facs نتاعنا مش فاهم انا كيفاش وصل للكتاب هذا. هذا واحد عام 3 سنين développement jeux vidéo يجيب ال PFE نتاعو ويحطو un jury قدامه، jury تلقى فيه عبارة prof تاع جغرافيا وباش prof تاع موسيقى مع حتى علاقة مع jeux vidéo maximum Snake تاع 3310 عرفتوه Snake هذاك maximum هذاك ال jeu اللي عرفوه ويحطوه ولا يحطوهم مساكن هما ذوكم بينومات عرفت يجيو ديما يعملوا stage سخفوني مساكن ولا سخفوني لا مش فاهم طايح لهم السكر لكن بشكوتو وهكا تلقاه اللابتوب نتاعهم كله stickers واحد والهمزة كل ولاد ستيف جوبز ما فما شيء. علاش فما شيء؟ Les profs تاع بالي هو بيدهم les profs مظلومين فهمت. فما المظلومين وفما اللي يظلموا. المظلومين شكون؟ هو بيدو ال prof ما عرفش معناتها انت هذايا وقت اللي خذا الدبلوم نتاعو 15 سنة تالي وعمل 12 سنة بطاله ما فماش فيديو ما فماش معناتها les outils ما فماش. Donc عيطوا له بعد فرح هو مسكين فهمت خذاهم الكل les moyens كل transport باش جاي يقرر. كي جاي يقري شنو jeux vidéo قاري maths اصلا معناتها maths شوية programmation شوية maths. Quand il va découvrir l'outil avec les étudiants نتاعو، كيفاش تحبوا يخدم انت بعد l'étudiant؟ كيفاش تحبوا نعملوا تجي في الاخر PFE نجح و jury ما عنده حتى علاقه، ومعناتها vraiment تعاسه. واللي يزيد تعاسة اكثر من هكا ال privé، فعباد عندهم فلوس وفاهمين اللي الدبلوم هذاك نتاع معناتها نتاع الحكومة ما يعمل حتى شيء، يمشيو زي يزيدوا يدفعوا فلوس. وكان معناتها ما عندناش beaucoup de choix معناتها هنا في ال fac privée. Eh ben ال fac privée زاد الكل كعبر غادي يلعب كيف كيف، هي احسن شويه برك معناتها من l'étatique. علاش؟ على خاطر هكا des ordinateurs باهيين وجايبينهم هكا ثلاثة أربع profs geeks، comme quoi اش عارف مزيان، خاطر geek في تونس لازم geek يكون عنده look تاع geek، معروف ال look تاع geek انا وشعره داخل بعضه ومش مدوش و c'est ça geek معناتها، فهمت؟ حتى geek لهنا ديما التوانسة كيما guitariste، شعره طويل وسبات عالي وجين محزوق، وفهمت كيف كيف ال geek كما في تونس عندنا un look de geek هذاك هو geek. في العالم كل ال geek ما تعرفش عايش ما نجم يكون معناتها، فهمت؟ ديما الفكرة غلطه نتاع le geek. Donc مساكن ما القراية كعبه لا ما نجموش يخدموا بعديك في شركات، خاطر حتى les entrepreneurs اللي عندنا مازالوا قدم في مخاخهم، عرفت اللي لازم يركروتي زوز ويخدم 20 stagiaires. Il y a trois grandes choses, hein, à mon avis, qu'il faudrait mettre en place. Eh ben, الأولى, c'est bien entendu la formation et qu'elle soit beaucoup plus répandue dans les institutions qui le font, pointue. On n'a pas besoin de gens qui juste كيما نقولوها هكا tic tac على les techniques de développement etc. Donc شنو لازم هو توا؟ معناها لازمنا في l'éducation نجيبوا، معناتها الحاجة الخايبة في تونس معناها plutôt معناتها ما نجموش نجيبوا des formateurs professionnels من برا. حدنا كان عرفتك اللي تعلموه هذوك هما يجيو يقريو. Normalement يجيو اللي يجيبوا des formateurs، يجيبوا معناتها les événements الكبار بالرسمي يجيبوهم لتونس، يجيبوا معناتها تمام حتى ال matériel ما عندناش معناها، بس حاجة معناها. L'éducation في تونس هذه اكبر مشكلة عندنا. L'éducation، bon نضحك يقولوا لي l'éducation développement jeux vidéo في تونس، خاطر شيء يضحك. ما فماش éducation de développement de jeux vidéo في تونس malheureusement، même si que فما des centres de formation ولا حتى في les universités étatiques ما قاريك شوية معناتها 3D وتقف غاديك الحكايه، معناتها حكاية basique على الاخر، و c'est pas ça اللي احنا نلوجوا عليه. اول حاجة لازم يعملوها معناتها c'est une réforme système éducatif تاعنا، surtout les universités، zéro. نقراو في حاجات زايده، و même حتى كان حاجات تحبوا نقراهم ما تنجمش تقراهم، خاطر لازم ملي انت صغير يسطروا لك حياتك. في ال domaine تاع développement jeu تلقى OK قريت programmation، mais développement jeu mais مش programmation كهو، فما côté design، فما côté marketing، فما côté financier، ما يقريهم لكش، يقريك حاجة générale mais ما توصلش. ما عندنا حتى fac في تونس توا تقريك planning كامل، projet تبدا من ال zéro حتى لين تبابليشي ال jeu نتاعك وتبيعها وتولي تدخل منها فلوس. Pour être un bon développeur de jeux vidéo ou un bon designer ou artiste 3D de jeux vidéo ولا اللي هو لازم éducation قوية على الاخر، sinon ال domaine هذايا ماهوش باش يقدم، على خاطر l'éducation هي ال pivot نتاع l'écosystème. احنا en tant que TGD راهو هكا، على خاطر حكينا مع des professionnels برا في السويد، في بيروت، في سان فرانسيسكو، اللي هو حكينا معاهم، المشكلة الوحيدة c'est que هي l'éducation. ما ثم حتى école اللي تعمل une formation de développement de jeux vidéo de A jusqu'à Z avec tous les étapes نتاع اللي يتعدى بهم ال cycle de vie نتاع un jeu vidéo، اللي هو ال design معناها وال développement، création، معناتها من de A jusqu'à Z. عندنا des designers، شنو المطلوب؟ المطلوب لازم des formations professionnelles على الاخر orientées jeux vidéo، مش orientées cinéma d'animation، خاطر مش كيف كيف جمل. وال manque زاده في les développeurs، مثلا في les développeurs بتاع les jeux vidéo بالرسمي طايحين جمل، عندنا زوج من الناس، ثلاثة من الناس. ال manque des formations، خاطر احنا في تونس هاي المشكلة زاده. فيش المشكل في تونس؟ Monsieur X تعلم outil وقعد غاديك، جا علموا الجمهورية تونس كل. تجي حتى في الخدمة من هذه معناتها في تونس ابسط حاجة، معناتها تجي باش تخدم معناها يقول لك تعرف تخدم على هذيك، يقول لك حدنا نعرفوا نخدموا كان على هذيك، ما فماش ال plus. مادام ما فماش ال plus مانيش باش نقدموا. علاش؟ على خاطر كي يجيك investisseur يقول لك شكون، قداش عندكم من développeur، شنو هي les écoles اللي قريو، شنو هي ال niveau، voilà يلزمك توريك. تبدا عندك école تقري لك développement jeux vidéo في تونس de A à Z. بالنسبة لي هو ال investisseur مثلا كي باش يجي يحل هنا في تونس يتشجع، يقول لك انا كل 3 سنين par exemple، مش كل عام formation تاع، نحكيو لهنا على formation كاملة de A à Z تاع 3 سنين، 2.5 عام ومن بعد stage، voilà 3 سنين. يبدا هو c'est bon، c'est une garantie بالنسبة لي هو اللي كل 3 سنين عنده 20 25 واحد خارج له من l'école هذيك فاهم اللعبة de A à Z و opérationnel. وال développement création معناتها من de A jusqu'à Z. ال problème هذا يخلي العباد تدخل الانترنت باش تتعلم. انترنت حاجة باهيه صحيح، لكن ما تنجمش معناها تعطيك الحاجة الصحيحة. donc احنا رغم انه فما quelques écoles كيما Esprit ولا ISAM اللي قاعدين يعملوا في مجهود باش يقريوا les filières هذوما تاع les jeux vidéo، لكن ديما نلقاو نقص، لانه هما بيدهم les profs اللي قاعدين يقريوا ما همش متكونين plus ou moins 100%. donc يلزم معناتها un mouvement، معناتها تغيير جذري كما نقولوا نحن. ما نعرفش يجيبوا des formateurs من بلدان اخرى اللي هما سابقين يجيوا لتونس يقريونا كيما عملنا قبل بعد الاستعمار، جبنا des profs في وقت الاستعمار، وبعد الاستعمار زاد جبنا des profs معناتها من فرنسا ومن بلجيكا من ايطاليا قراونا معناتها باش طلعت الجيل القديم. كيف كيف زاد نجيبوا عباد اللي عندها expérience، معناتها ناخذوا la chose من العباد اللي صنعتها قبلنا، مش ناخذوها من عند عباد اللي تعلمت من الانترنت ولا عملت quelques formations. معناها généralement ال majorité نتاع العباد كيف نحن هنا في ال communauté التونسية autodidacte، معناها تلقاه قاري informatique mais réellement informatique ما يخولوش هو باش يكون مثلا un excellent développeur في ال domaine نتاع temps réel par exemple jeux vidéo. حتى les designers نفس ال problème، قاري Max وتقرا Max معناها ويوريك les outils نتاع ال Max وكل شيء، mais ما يوريكش مثلا اللي انت لازمك t'optimiser في les modèles نتاعك، لازمك مش ماهيش ال modélisation les jeux vidéo كيما باش تعمل فيلم مثلا 3D ولا juste هكاكا معناها affiche ولا visite، معناها باش تعمل فيديو ولا حاجة 3D. حتى ال visite interactive توا لازم presque كيما jeu لازم يكون les modèles نتاعك optimisés على خاطر ماهيش c'est vrai. ناقصين في الحكاية هذايا كيما كانت تحكي على حكاية معناها l'optimisation في ال graphique par exemple، لقينا فيها برشا مشاكل في les PF نتاعنا، surtout العباد اللي تخدم développement مع جماعة design. bien sûr مش باش نقولوا احنا طيارات bien sûr وخدمنا احسن خدمة، mais vraiment ناقصين من les deux côtés في الوقت هذاك وما لقيناش ال support اللازم بالرسمي. معناها واحد صور يقعد يضرب جمعه باش ياخذ réponse من forum ولا من حاجة باش ينجم يصلح bug ولا باش يصلح problème في الجرافيك ولا اللي هو. donc هذايا تربحك معناتها حتى باش تقنع les investisseurs يجيو يحلوا لهنا، voilà معناتها garantie بالنسبة ليهم. à part ça اللي تعبناه نحن معناتها وقرينا في les universités في des écoles et cetera، ما فما حتى شيء على ال développement jeu، كل شيء قاعدين نعملوا فيه وحدنا sur internet، نلوجوا هاو نمشيو les événements برا نصرفوا على رواحنا باش نجيبوا l'information ونشوفوهم شنو يعملوا et cetera. Donc même les boîtes de développement jeu اللي موجودين لهنا في تونس لاقين difficulté على الاخر باش يريكروتيو معناتها عباد، ما همش لاقيين. فما عباد مغرومه بال domaine، فما عباد تحب تتعلم، فما عباد تحب تخدم في ال domaine هذا، mais يقعدوا ديما autodidactes اللي يلوج على وحده على الانترنت et cetera، تقعد هكاكا فهمت. mais موجودين العباد هذوم فهمت، يخطف لك شي 5 10 من الناس اللي بالرسمي plus ou moins الطيارات اللي تعلموا وحدهم، sinon الباقي الكل باش يقعد معناتها يحارب يلوج على الانترنت وضايع فيها. احنا voilà on essaie معناتها de les encadrer باش نبارتاجيو l'expérience نتاعنا، باش نجيبو des professionnels من برا. mais نرجع ونقول l'éducation في تونس zéro في ال développement jeux vidéo بالنسبة لينا احنا تو. Donc parmi les معناتها les projets نتاعنا في ال TJD هي l'éducation، وان شاء الله باش. باش نتلهاو بها هذايا ونلقاو لها حل. C'est pas facile, c'est vrai, mais ماشيين في ثنيه صحيحه بقدره ربي. يظهر لي ن recommander انه يوليو فما des professionnels مثلا في les facultés نتاعنا ولا حاجه، انهم هما هذوكم اللي يوصلوا المعلومة مع les enseignants اللي هما في l'université. بالرسمي يلزم des experts مثلا يخدموا في les studios نتاع développement كل شيء، خاطر هذوكم بالرسمي باش يجيبوا apport كبير برشا معناها les étudiants ولا même حتى العباد اللي باش تعمل formation. Juste معلومة اخرى نحب نقولها ل les jeunes الكل، c'est que تلقى formation يقولوا لك من الاول grand titre هكايا formation certifiée Android 3ds Max ما نعرفش شنيا، اعرف راهي معناتها ما تتغروش بها الحكاية هذه. Il faut voir شكون les formateurs اللي باش يقريوكم، مش certification. هذيك احنا نسميوها papier toilette، معناتها ما تعمل بها حتى شيء à part autre chose، فهمت؟ Donc ال portfolio نتاعك هو اللي باش يدخلك تخدم، ماهيش ال certification هذيك. Déjà Unity ما فيه certification، 3ds Max فيه certification، mais ما عندك ما تعمل بهم، vraiment ما عندك ما تعمل بهم. كي تحب تشوف حاجة تقراها، شوف شكون les formateurs وما تشوفش les programmes زاد، خاطر تنجم تلقى programme magnifique يطير تيران sur papier، mais concrètement شكون اللي باش يقريهولك، هذاك هو le plus important. ونعاود نرجع نقول c'est que راكي باش تمشي تخدم، لا باش يخزر لك شنو ديبلومك، لا باش يخزر لك شنو قاري، شنو les certificats نتاعك. في ال domaine نتاعنا هذا نحكي، في d'autres domaines peut-être les certifications يصلحوا كيما .NET وغيره نتاع Microsoft par exemple، mais احنا راهو ال portfolio نتاعك هو اللي يصلح لك، هذاك هو اللي باش يدخلك تخدم. وكل يوم واحد يزيد يعرف في ال domaine هذايا اللي هو ال domaine très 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 intéressant، domaine محلول وينجم بالحق محلول على 60,000 domaine اخر. تو كيما نقولوا يمس ال culture، يمس ال tourisme، يمس l'économie، يمس كل شيء، معناه tous les domaines يمسهم. معناها كي انت تقول لي مثلا تعمل un film والا une musique ت exprimer فيها روحك، توصل بها message، في jeu vidéo تنجم تعمل حتى ما خير. عندك les moyens باش توصل تعملوا des idées مهبله اكثر من اللي تنجم تعملهم في السينما. السينما تنجم عندك des limites peut-être، اما في jeu vidéo تنجم تحط مثلا قطوس في l'espace يعوم ولا ما نعرفش حاجة فيسع فيسع تنجم تعملها وسهله، mais يلزمك انت تكون عندك les compétences و les moyens. باهي، voilà، كيما قلت لك معناتها تمس plusieurs domaines وفيها حاجة اللي عباد الكل تخمم فيها اللي برشا فلوس. معناها كي تجي تشوف انت jeu كيما GTA 5 عامله 2 milliards de dollars حتى لتو، وتسمع اللي ميزانية تونس هي 15.6 milliards de dollars، معناتها تقول اللي un jeu بركة يوصل معناتها في تونس ينجم يشد اربعة ولا خمسة ميزانيات نتاع وزارات. معناتها انت كي توصل تسمع des chiffres كيما هكا تقول علاش لا احنا لا؟ خاطر après tout احنا ديما نقولوا في تونس ما عندناش des ressources وعندنا كان ال matière grise وعندنا كان المخاخ باش نعملوا عليهم. هي juste معناها plusieurs métiers يتلموا مع بعضهم باش توصل ت construire حاجة اسمها jeu vidéo. معناها des développeurs، des graphistes à la base، فما son معاهم و storyboard، tout ce qui est cinéma اللي نحبوا ندخلوه احنا وكذا، mais à la base c'est développement و graphiste، graphiste يه معناها. And ladies and gentlemen, I started working on my dream. And most people don't work on their dreams. Why? For many years I didn't. One is because of fear, the fear of failure. What if things don't work out? And the fear of success. What if they do and I can't handle it? The other thing is that most people, ladies and gentlemen, they get comfortable. They stop growing, they stop working on themselves, they stop stretching, they stop pushing themselves, and they end up becoming very cynical about life, and they throw in the towel on themselves, and on their families, and on their dreams. And the other thing is that most people don't feel worthy. What I'm doing now, I could have been doing years ago. But because I did not have a college education, because I didn't believe in myself, because I allowed other people's opinion of me to control my destiny, I didn't act on my ideas. So I applaud you for your dreaming, for your running towards your dream. I applaud you for believing in yourself, because that's what life is about, stretching and challenging, looking for ways that you can begin to improve yourself. And ladies and gentlemen, as a result of stretching out, of acting on my dream. And I don't know what that dream is for you. I can tell you that it's possible. Possible, possible.